Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ leh, เงินดิจิทัลวอลเล็ต k'oˆ ve le teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi sa taˇ hk'aˬ hpfuhˇ k'ai-oˬ le, hk'aˬ htaˆ g'a tuˬ ceˇ le, le hk'e te leh hk'aˬ htaˆ le ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve le k'oˆ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ na luꞈ la ve awˬ hkawˇ saˇ-e k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ kaꞈ sa taˇ ca veu laˇ leh le, เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ ve chi le hk'aˬ htaˆ taˍ hpaw leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve awˬ lawn hk'aˬ hpfuhˇ gaˬ-oˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve leh, chi teˇ ha pa suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ pawˍ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ ve chi teˇ hpaˍ hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ hpaw leh le ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le sa taˇ teˇ hpaˍ law naˍ ceˇ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo sa taˇ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve le hk'aˬ teˇ nyi hk'aˬ teˇ yanˇ ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ sa taˇ hpawˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล กระทรวงการคลัง hpawˇ piˇ laˇ ve sa taˇ htaꞈ law naˍ ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ kanˉ hk'a gu ve peuˬ laˇ hpawˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le เงินดิจิทัลวอลเล็ต chi lehˬ teˇ meunˍ baꞈ ve chaw 10 ha pa htaˇ le g'a taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hk'awꞈ peuˬ hpawˇ htaˇ hk'a gaˬ naˉ le awˬ hk'aˇ gu-a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ ลงทะเบียน ve lehˬ le awˬ yanˇ 2 ha pa hk'e hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ เงินดิจิทัลวอลเล็ต le hk'aˬ htaˆ ลงทะเบียน tuˬ ve chi teˇ hpaˍ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Kanˉ te paˍ kanˉ hk'a jeˬ daꞈ leh kanˉ hk'a gu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ le yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ lehˬ hk'e te leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve kaꞈ le แอปพลิเคชันทางรัฐ k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. แอปพลิเคชันทางรัฐ le a shu teˇ g'aˇ maˇ cawˬ heꞈ ve law k'o le nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo Android maˇ k'oˆ le iOS kaꞈ le Play Store hpawˇ download veu laˇ leh le แอปพลิเคชันทางรัฐ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ติดตั้ง leh law hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi ve lehˬ a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ laiˉ law le chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui caˉ daꞈ g'a ve yoˬ le. แอปพลิเคชันทางรัฐ le g'uˇ suhˍ hpawˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hk'aˇ gu taˍ ve leh le a cuˇ yaꞈ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ kaꞈ le แอปพลิเคชันทางรัฐ chi awˬ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a cuˇ yaꞈ saˉ naˉ hpawˇ awˬ lawn caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ le, law-a ve maw jaˇ-oˬ, aˉ g'a tuˬ le naˍ, g'a tuˬ le naˍ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ laiˉ dawˇ hk'aˇ le laiˉ hkawˇ dawˇ k'ai chehˇ k'oˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le เงินดิจิทัลวอลเล็ต le แอปพลิเคชันทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน ve hk'aˬ teˇ nyi taˍ ลงทะเบียน hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ hawˇ paˍ kaꞈ g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ le saiˍ teˇ hpaˍ naˉ โครงการดิจิทัลวอลเล็ต awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ k'ai tuˬ ve le saiˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve saiˍ kaꞈ hawˇ-a k'oˆ leh le caˉ daꞈ k'awꞈ la taˍ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le k'aw sehˉ saiˍ hk'e cawˬ peuˬ ceˇ mehˍ le. K'aw sehˉ saiˍ hk'e hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 77 จังหวัด le teˇ a hpuiˇ le le kaꞈ ร้านค้าธงฟ้า teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˉ daꞈ taiˍ peuˬ ceˇ le. Hk'e k'o mawˇ vuiˬ kuiˬ awˬ ti toˉ k'o peh tuˬ law le taˇ dawˇ haˍ le laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ ve yoˬ. โครงการ chi awˬ hk'aw lo shu maˇ haꞈ laˇ k'o mawˇ hawˆ paˍ yawˇ maˇ loꞈ la k'o ngaˬ hui mawˇ hk'aˬ hk'e vuiˬ tuˬ leh tehꞈ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ k'o dawˇ haˍ chehˇ law le. Taˇ dawˇ haˍ law mehˍ le. Chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui kaꞈ โครงการ chi awˬ hk'aw lo pawˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh eˬ laˇ-oˬ ve le k'aw sehˉ saiˍ hk'e cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ เงินดิจิทัลวอลเล็ต teˇ meunˍ baꞈ ve le awˬ lawn hk'aˬ hpfuhˇ gaˬ-oˬ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ le k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.